Түнгі жаңбыр тамшылап тұрды жүзімізге, жасталды кенет көзімізге. Дәрменсіз тыныс үзілді де, соңғы үміт сөнгенін сезіп көзімізде, айтылмай қалған сөзімізде өкінішті енді. Прям обогатиться на машине? Да, обогатиться, да. И ноги немножко вперед. Да? Или сидеть здесь? И как он уже лежал? Ты не садишься, девочка. Айдор алды көңілге, тағдыр кездестірген өзіңмен сол күнгі, жүректе қалдырған мәңгілік көркіңді, сүйіп өтуге, ұмытпауға, бәзе бере. Утверждаем, утверждаем, правильно? Ғалымжан пишет свою песню. Это полная тишина. Начали. Сейчас идеально. Вот это было классно, это вот один, второй, третий, когда вот тебе было. Шылап тұрды жүзімізге, жастылды кенет көзімізге. Дәрменсіз тыныс үзілді де, соңғы үміт сөнгенін сезіп көзімізде, айтылмай қалған сөзімізде өкінішті.